puisqu'il favorise l'apparition des mycoses dans un endroit du corps, dans chaque année, pendant chaque mois précis, et même s'il était traité l'année précédente. Et pourquoi? Puisqu'il favorise l'apparition des mycoses dans un endroit précis du corps. Oui, c'est simple. Donc, dans chaque mois, il apparaît ces mycoses, et même s'il est traité l'année précédente ou l'année avant. Ah, d'accord. Les mycoses apparaissent souvent dans chez les gens les mycoses apparaissent souvent chez les gens qui transpirent beaucoup, et surtout dans les saisons chaudes. Ce sont les saisons où apparaissent beaucoup de mycoses. Par exemple, on a vu l'exemple de la pityriasis versicolore. Et ils sont favorisés par la macération, par la transpiration, et par exemple, on a vu l'exemple de l'obésité. Pardon. Je réponds. En ce qui concerne les mycoses كيبانوا بدي ريجيون محدودين معروفين. علاش؟ هما لي ريجيون اللي قال لك كيكون فيهم العرق كيكون فيهم المسخ. بار اكزومبل سوما مير معروفه كتلقى امي خده فيها 100 كيلو ما كتغسلش كتعرق لا تمبيراتور 50 دوغري فهمتي سي لوجيك هنا في ليكسير معروفه في لي كرو ايسي معروفين وفي لي بلي انترفيسي معروفين راه قال لكم الانسان اللي كيعرق يدوا شونجي لو مايو شاك جور بالنسبه لي زونيكوميكوز وداكشي ولا انتريكو انتر اورتاي وداكشي معروفين واش واحد اللي لابس الصباط ديال ارميل ولا السقلي ولا بحال واحد لابس الصباط جايبو من مسالي كاع كله كرتون الماء كيلقاه العرق دائما فهمتي دونك هذا هو المشكل كتلقى بعض لي ريجيون اللي كيلبس الصباط دابا كتلقى الصباط مثلا غادي كيتوسع عليه وغادي كيمزيان والاخر غادي كيضيق عليه هذا هو المشكل اللي كاين دونك هذوك لي ريجيون كيكونوا تري سونسيبل لان هذو وإلا كانت اون ميكوز ريسيديفونت راه قلناها شاك فوا كيلي اون ميكوز ريسيديفونت شوف واش هذيك المراه ما حاملاش واش هذا السيد هذا عنده لو ديابيت واش الي سو تريتمون او لونكور متبع في الميديسين انترن كياخذ لا كورتيكوثيرابي حيت لا كورتيكوثيرابي او لونكور فافوريز هذا ولا ساسوري بان لا دوز اللي كياخذ ديال الميديكامون الي كوريكت ولا دوري دو تريتمون الي كوريكت لان بزاف الناس كيمشي كياخذ مثلا لو فليكونازول ولا هذا كياخذ فانيده في النهار كاين اللي كتلقاه كياخذ فانيده في السيمانه كاين اللي كتلقاه ياخذ فانيده في الشهر كاين اللي كيشري بواطه كتجي غاليه ما يعاودش يشري اكسيتيرا كاين اللي كيشونجي لي فامي كيدبر على اني شونتيون اليوم ديال الفليكونازول غدا يدبر على لو كيتونازول بتغدا يمشي عند واحد ولد عمته يعطيه بار اكزومبل لا ميزيل اكسيتيرا دونك il faut s'assurer بان لا دوز اللي كياخذ لا دوري دو تريتمون راه حيت لا دوري دو تريتمون راه il peut aller jusqu'à 6 mois donc il faut هذا دونك هذا هو je pense qu'on a répondu à votre question y a-t-il d'autres questions مساء الخير مرحبا بقول ميم الله يبارك فيك سي البريزيدون de l'association الوئام قلبيم région Smara قلبيم tout d'abord je vous remercie infiniment par votre thème qui est vraiment important et très intéressant on confronte chaque jour à la pharmacie des femmes qui se plaignent de leurs nouveau-nés, surtout les muguets chez les nouveau-nés. Est-ce qu'il y a un traitement pour ce genre de pathologie? Pour les nouveau-nés le muguet. Le nouveau-né. Oui, l'estomastite. Oui. Alors que dans le marché marocain, le projecteur. البروجيكتور ايوا خصها حيت شويه البروجيكتور الله يخليك Oui. Ma première question, je dis que le muguet chez le nouveau-né. Alors, sur le marché marocain, il n'existe pas aucun traitement pour ce genre de pathologie. Ma deuxième question, pour les candidoses qui sont profondes,
par exemple des candidoses vaginales qui sont traitées par des antifongiques systémiques à base de fluconazole. Est-ce que ce genre de traitement, on peut le faire, on peut le donner ou bien on peut le conseiller pour des mycoses superficielles? Ma troisième question, comment peut-on différencier entre les érythèmes fessiers et les dermatophytes chez le nourrisson? l'érythème fessier et سميتو les érythèmes fessiers et les dermatophytoses. les dermatophytes. Oui. Et ma quatrième question, il y en a des gens qui se plaignent de la teigne de la barbe. Alors, la barbe. Ah, la barbe, ah oui. Ils les traitent par des corticoïdes injectables. Est-ce que c'est un traitement thérapeutique ou non? Merci. Tu réponds? Pour les nouveau-nés, on traite les stomatites chez les nouveau-nés, on a dit qu'on les traite par l'anestatine. Mécopharm ou mécostatine solution sont retirés de marché. Je ne sais pas ce qu'ils sont retirés. Fongison suspension. معروفة عند لي نوفوني ولي نوريسون معروفة داير لي سيرفيس دو بيدياتري ديال المغرب كله عاطينهم فونجيجون معروفة فهمتي لا فام ابارتي وي بيان سور هما كياخذوا واحد لا ريفيرونس هي 30 كيلو ابارتي دو 30 كيلو il n'y a aucun risque moins de 30 كيلو il faut se méfier il n'y a rien pour être لان les effets كيكونوا اكثر من les effets positifs. Donc, pour la deuxième question, est-ce qu'on peut traiter les vulvovaginites, qui sont des mycoses profondes, par les lésions superficielles? C'est la question. Qu'est-ce qu'on peut traiter les lésions superficielles par les lésions profondes? Non. les lésions cutanées, mais chez les lésions muqueuses. الدكتور بنزاق تطرق عليها. Les lésions muqueuses, les lésions. Beaucoup de questions, on n'a pas. Pour les mycoses superficielles, il faut la traiter comme son l'indique, de façon superficielle, mais si tu associes la voie orale, ça ne fait que du bien. ولكن حاجة وحدة, il faut se méfier, c'est le bilan hépatique. لا ما دارش البيلون هيباتيك سي اون فوت ميديكو ليغال يتابع عليها. شي واحد اللي عنده ليزيون هيباتيك ولا شي حاجه فهمتي ومشيتي عطيتيه ان تريتمون اللي غادي ياثر ليه على الكبده يقد يدعيك لان داكشي علاش لي ديرماتو اوبليغاتوار ولا كيديروا البيلون هيباتيك. تروازيام كيستيون هو شي واحد اللي عندهم دي ميكوز ديال لا بارب الفو سو ميفي. شي واحد اللي كتجيه دي ميكوز ديال لا بارب خصو يبعد على الحسانه بزاف, يبعد على الريحات, يبعد عليهم فهمتي. وواحد الطريقه دائما يبعد على لي ديرموكورتيكويد. لي ديرموكورتيكويد غادي يرجع ليه وجهه بحال الشاب عنده 14 عام, غدوز 15 يوم غادي يبان ليه وجهه بحال ديال واحد عنده 190 عام. دونك يلفو سو ميفي. وي بقات لك نوتر كيستيون اللي عطيتي كات ها كاين لا ديفيرونس اونتر ان ايريتيم فيسيل اي لي ديرماتو. ليريتيم فيسي جينيرالمون راك شتي عند لو نوفوني ولا عند لو نوريسون راه بين ليماج فهمتي. راه هما دوك العيالات اللي الله يحسن العوان كتشري لي كوش, كتشري واحد كتخلي به الدري 5 ايام 6 ايام راه كيتكون واحد ليريتيم فيسي. ويلفو سمي فيه كاين بعض الانواع ديال لي زيريتيم اللي داخلين كوم دي سورت دو كزيما دو كونتاكت ولا كزيما اليرجيك. يلفو سمي فيه لان كلهم كيتشابهوا. البيدياتر il va faire la différence. Donc eczéma de contact, eczéma allergique, l'érythème fessier à peu près la même chose. Seules les lésions, فاش كدير l'interrogatoire كتقول لك la femme il change les couches tous les 4 jours. هذا هو المشكل اللي كاين. وبالنسبه لي ديرماتوفيد ليكزامبل تيبيك هي لاتين. دونك فوالا y a-t-il d'autres questions? Merci docteur pour